Drugs abeha keklem ataipi aphan police kenep. Bipul Rabha han katiki pen loksi kachepareng-i. Disobai Longki Ingti arong along kedo Veterinary Sub Center ingnam pamandet. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kuti 16 anam kedo brown sugar pen beha keklem ataipi Manipur asor TH Paune aphan Karbi Anglong Police atum kenep long. Assam Police atum drugs aphuthak ketarlip asai kapaso ajok jasemet international drugs abeha keklem atum penang an aphi chirui nanglo. Karbi Anglong kekrong plut National Highway 2 atovar pensi jasemet angtan alongri an penang an abangphu bangphi atum lahai araki ahormu mate drugs heihui joijoi pen beha klembomlo. Lason thakthaksi pini adap apor malom Khatkhati along ke-ongdung drugs pen banghini abangphu bangphi atum aphan police kenep long. Birta kelongdun ateng ke DSP Pushparaj Singh pen Bokajan SDPO John Das atum japon linsi kiri kakhuruk asai kedengpon ahut Khatkhati Paka Field along lin 2 ra gram 125 an drugs kenep long. Kenep long bangso drugs hithi anam kuti 16 an doji pusi chinidun. Halapu bangso drugs beha keklem along kacherapdun banghini abangphu bangphi atum lake Kevet Sosa Mobhi pen TH Paune atum aphanta police nepcheklo. TH Paune abangphi ke international drugs abeha keklem along kacherapdun do pusi chinidun. Lapen alanglitum kepon Alto agari AS01 BY 9058 ta police atum nepcheklo. Actually, we were working on this link since last 20 days. आप लोग को शायद याद होगा, भरपथार में करीब करीब 20 या 22 दिन पहले एक 60-70 soap cases हमने recover किए थे, more than 400 grams. So we were working on that link. उस link को follow करते हुए हमें एक बड़े leader का पता चला। She is a lady, Pauni. She is originally from Senapati district, Manipur. So उस link को work out करते हुए आज ये success हमको मिला, जिसमें more than 2 kg, to be precise, 2 kg, 125 grams suspected heroin मिला। This whole operation was planned and executed by SDPO John, and then ROC Bokajan, CRPF team, IC Lahorijan. It was a difficult operation because 20-22 दिन लगे and काफी बार हमने ambush करने का कोशिश किया, but we were not successful. Today, सुबह से आज लगे हुए थे हम लोग। Finally we could get her. एक बड़ा network था, जैसे आपको पता है, supply chain का, but Assam police last के एक महीने से जितना operation कर रहा है, तो उससे इनके supply network में कहीं ना कहीं एक break आया है। उसकी वजह से they have become less. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chotiona arong amekar Bipul Rabha han katiki anatthu aning kehang parpik ajok alangli ke han katiki pen loksi ahem arit kachelang-ilo. Monit atum akai along pirthe kerengdunji aphan an kedochot pen han jongsi ave pulote an kecho chepangkrang-i thekthe. Non malom akai ahut ke ke-ongdung han katiki arat atum ta malomso apor pen ale kachepalongvurji aphan kamatha pen ajok phiroi athe, birik, bokbok, bhendi, kangkoroi lapen sok along anta dovai pen lok kalanasi ke-ong. Bonta ilitum chinihursi keme, dovai kipi ahan pen mute dovai kipipe pin pen kalana ahansi chomeme lapen e-ok epran aphan ta mesen. Lason thakthaksi Nilip ahavar Chotiona arong amekar Bipul Rabha alangli ke kaphere meme adovai pen katiki ahan ke e-ok epran aphan meme pu mathaponsi ningkan 2 an kebi achainong ahi aho or pen loksi kubi, kangkoroi, hipi, hantharvo lapen prekjam ahan apor pen apor pachetondunsi tikidunbom vangbomlo. Alangli kachethan pon ateng ke non amat alangli chiri isi alongle kachotiki dun ahan ningkan esek pen akejum nei ta lake si atangka longpon. Athe chainong ahi pen katiki ahan si kejor pu rat atum kachinidet ajok hithi along kachojor cholangdun aphongtin ta rat atum kacheto aphai mate kenam aphai ongmunak titi pusi chethan pon. Ini lason tamne sap sap practical ya lo he. Bostu abang ke jeneba ni lason bojar dampo, hana muvanpo. Asa langpo ya lo. Asa langdet pen ako koson ma kisuman amu atum ke lason 2 nombor ta dodun ya. 2 nombor mane kom dami, dami, lason. Ningkan ko nangli lason tha han keklem ke? Laso ani tamne ni first first ke ningkan kethom lo. Ni asap sap keklem ke. Non la ningkan hini abang ke pini lo. Asap athi muchot lo keklem abang. Nangli kedamtang pen pipi han nangli klemtang? Kobi. Kobi, lason kobi, hantharvo, ako la phul bandha ko ya lo he. Lason si keklem ya lo. Nangli labangso keklem aphan nangliphan, komat nangliphan nangcherapdun abang do ma? Sorkar pen chenglok kaprek kaprek. Thangta ave. Thangta ave di. Thangta. Nangli non labangso keklem nangli pipi han ladak klem ponlo non? Non abang ke bhendi, kerela. Jeneba sapsu hansu ta do, hen ta do ya. Lason ya lo. Nangli la non keklem la chiri ko-an dolo nangli? So keklem. Jeneba lake chiri sisu sedei. Chiri sisu. Non keklem ta. Te la keklem abang ke nangli komat koson pensi nangli labangso keklem abang ke nangli nuvet si klem ma nangliphan ason than kachirap nang do ma koson pensi nangli ba ban adang the nangli pachun ponlong pablo? Jeneba la inut banghini ni chirap ponlo, hajira pi ponlo ya lo. Ako baki ke le mitha ya lo. Jeneba ni than ponpo la hajira atum aphan lapusi pini nai lapu nai ya. Than ponpo ya. Te nangli labangso la-an ke adang keklem lo pu lason an kepame, ahan kepame si nangli pipi nangli labangso ahan aphan nangli pipi medicine pipi nangli use pon ladak? Oh, ladak ke la poson har vel jeneba la chainong hi he. Chainong hi la ningkan hini abat. Lasi ni pini lo ya lo use lo ya lo bostu abang ke. Lapen akaprek ke? Kaprek ke jeneba nanglitum la dawai pipo jeneba la ingki kithi adawai ha. Ingki kithi adawai an vel pi ke baki ke thangta ave. Kaprek ke longle dong pini hai ke pipi lo. Komatne abangphu atum jongsi chainong ahi pen han katiki kecharliji aning kehang do pulote akejoi pen seke kepi ponji aphan ta chesik dinglo puta Bipul Rabha ahin pen pherangke athengno chethanpo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Disobai Longki Ingti arong National Highway ari kedo Veterinary Sub Center along arpu ketang achokamar atum kachedam vangve pin ajok bangso Sub Center ahem rikang mihum pajirthipsi ingnam pachemandetlo. Singhason constituency angkang Disobai Longki Ingti arong along kedo bangso Veterinary Sub Center ahem kekim lake pining pen ningkan 15 bak ta soselo. Lapen bangso Veterinary Sub Center ahem kimdet pen ningkan isi hini anke chokamar atum ta sai cheklem damlo. Bonta laso aphi pen ke labangso a-Sub Center along chokamar atum kachedamde pin ajok non abangke rikang mihom pajirthipsi asai hem pangramsi. Labangso a-Sub Center nangkimlo pu pen hadak ahavar arat atum ning arong rintilo. Athe bivo longhong chainong chelong aphan keso kelang adim tebok het dolo pusi ningthe rintilo. Bonta labangso ning kachethe abangke ningthe nak asonsi mandetlo pusi haladak ahavar arat atum pen pherangke kahumri dam ahut ningduk alam nangchepaklangdun. Ningkan 15 bak dopo. Ningkan 15 bak dopo dei. Sitame sote dobom. Oh, la ana ningkan pen la kimdet pen pusitame dak asai kitu chevang-e ma? Aphrang ke ningkan si la mirang ra khu kevang he. Anke non aphi an kevang avelo. Oh. Chevangvedet khangjang lo dei? Chevangvedet khangjang lo. Oh, oh, oh. Te labangso aphuthak nangli ahin pen pisi puji? Neli ahin pen ke neli aphrang ke mesen aphan do pusi neli longle ajivet ta pilo he. Alangtum nangchechak ke mo sakori pen tame jan pen tame mo nangli nangputu pulo pidunlo, anke pidet aphi ke sakori ta alam ta avelo, anke alangli dak ahem ta chevangvedetlo late. Nanglitum theklong dingram laplo. Sai khi tum do pesan ke pangse aji mati. Vangvedet khangjang antum. Vangvedet khangjang. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live. BNM Enterprise. BNM Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim. Mesen kove aklim kelong chot kali, bonta nanglitum anam jumhek penta long-ikji. Nanglitum jongsi rong 3000 akove aklim namponlote, erong pen sika 12, lapen 3000 pen aber namponlote, sika 15 pen nampon longji. Lasi humri-iknon BNM Enterprise, Rongkhelan, Diphu. Klardak alamthe kachiniji aphan 7002007817 along humri-iknon. Lang kave kaningri apor ahut inut ning keme abangphu James Phangcho pen Langteng Ketengpi ajok Chun Teron arong, Vophong Teron arong lapen Borsali Teron arong arat atum kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Non akai ahut jasemet ning keme abangphu bangphi kelong aphai jumpe. Methang aphan kachematha lok atum si ke-ong apor ahut inut ning keme abangphu James Phangcho alangli methang aphan chematha thepin pen rong arat keduk kesung si kethelang pu ajok Langteng Ketengpi asai klempilo. Lake Nilip MAC constituency keparlo Rechomili arlo kedo Rongthom arong lake Chun Teron arong, Vophong Teron arong lapen Borsali Teron arong henlo. Bangso Langteng Ketengji aphan kedamtang Vosik niphai 14 arni keklem pangchengponsi pini an abangke keklem kapachunpon thek apot Rongthom arat ahin pen James Phangcho aphan kurvangthu lapen kachoro pajirponlo. Nelitum dak Chun Teron arong, nelitum labangso alangteng, alangteng, neliphan party si nelitum. Epima, nelitum labangso keteng along neli ning cheparong, la Rongthom chelang si nelitum akam ta klemlo. Lasi nelitum methang mena apoisa kali, akhi ta kali, lapen chinghon, achinghon nei James Phangcho alangli ahin pen nelitum aphan akerap lapen akangjinso pen apot nelitum aphan klem-inon dam-inon lapen akam ta pepleng peme-inon pu nelitum aphan nangthan nang pachini kang la apot ta chorolo. Lapen alangli nelitum aphan kipi atangka si nelitum klem nangji pu ajoine si nelitum rap pen chepangrumlo. Lasi nelitum thekthedet seta pini kachetong ongmuchot pensi nelitum keklem kedengponlo labangso asai. Lasi nelitum kachiningri dunthu lethot ke lahelo. Nelitum puthot labangso akam kepeplengji aphan chinghon, nelitum aphan kachinghondun nei James Phangcho alangliphan akero thu parpiklo, choro thu lethotlo, nelitum aphan non akerap aso dakha. Ako penap apor ta keklem longji aphan alangli ahin aphan ta nelitum ningri thulo. Lang kave akesung kaningri hangjo apor ahut alangli methang akhi adat chepadam pen lapuson nangkacherap nangkachetodun thek ke nelitum ekai isi ta alangliphan tengne ponpe pusi Rongthom arat atum ningjepon. James Phangcho akehai aphan alangli nelitum Chun Teron arat mate ladak Vophong Teron arat mate Sarpo Teron arat aphan keduk akesung chini pen mate la kheti keklemji aphan alangli lang akenangji aphan akesung akeduk nangchinidun pen alangli ladak nelitum aphan Langteng Ketengji aphan alangli ahin pen nelitum aphan masa bavet seta tangka nelitum aphan nangrapponlo lapen pini nelitum dak ning arong bohong pensi laso lang kelongji aphan mate kheti keklem longji aphan lang keteng long pen apot dak tebok het itum akorte lo, James Phangcho alangliphan lang keteng long apot suri suri akero pilo lapen ansose alangli kai achethe piding nang lapen a family along ansose arnam ahirjume pidun nang. Alangliphan nelitum Rongthom arat pen kurvangthu akero pilo, kardom, la-an henlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Non malom corona keso kebat bomlang ajok Phuloni ahavar along ta klardak angthek kachiniji aphan pura satlang ke-en padopontanglo. Kedamtang Vosik niphai 17 arni porphai 9 malom Phuloni constituency keparlo Phuloni LAMPS asaihem along corona amen pen sang akejoi keronji pu along pachetongdunsi sang ronponpe aphrang corona keso do ave angthek kelongji aphan satlang enpondet pen aphisi sang ronponlo. Corona keso angthek ke-enpon atum lake Health Educator Vijen Timung, LI Ronjon Sorgiari, SW Dhonsing Bey lapen SW Raju Sharma atumsi bang 200 arat atum aphan corona asatlang enponlo. Corona asatlang angthek kelangpon ahut inut abangphu ke corona keso angthek kelonglok ajok dovai piponsi ahem kachedovetji aphan pinkhatponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.